To, neli nangli nangkarju alam, lamthe nangchepaklang dunde aphrang neli Duarbagori CC committee kejapon president mate ex candidate aphan chorongtung lapen dak CC along kam klemdam rapet kadokave songjapi songjapo do-an aphan akero pingtung. Nelitum non labangso asai kedeng nangkok athe ke lahelo. Pini Karbi Anglong ke virtanglo. Labangso Karbi Anglong virtanglo apotsi non komatlo kapejokpo. La kadokave nelitum chingki chethansi athepi non labangso bike pen nelitum homosti tin ka-visit along kevang ahut amen kachirpon ke lalo, Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon. Lasi nelitum patumi pensi nangchenglo, atumi nelitum Diphu rongsopi pen nangbarsi nelitum Bokajan LA ke kepatang atenglo, tove dak ajo baji nerkep malomsi dak Duarbagori nanglelo. Lasi pini Karbi Anglong ke kevirtanglo pu alamthe ke lahelo, ilitum thekdam longlo lapen chinilo. Pini Hemprek kelongle pen ajok itum akhei itum sungpik hangjanglo. Salajong itum Autonomous State kelongle pen ajok ningkan 72 nangpleng-etlo, pini arni anta itum Hemprek longlelang. Labangso Hemprek amen pen penang an arat chari asong atum ali kecho-ensi thekdam longrong. Pi apotlo lason nangcheplang det. Laso pen ajok khei kesung itum chetong nanglo. Lapen ke Sixth Schedule pensi Karbi Anglong ke lake kachari. Lake itum aphan nangkipi isi ahong bidhan lo. La Sixth Schedule ajakong pen ajoksi pini council tame nangkimlo, EM CM kadokave ta nangmanlo. Seta labangso a Sixth Schedule ajakong abang pini BJP sorkar atum kapephuk lok akamsi keklem. Lasi Sixth Schedule kephuk phidetji aphan, kedoverji aphan, kangtangverji aphansi nelitum nangbarlo, sai abang dengponlo. Lapen la-anchot ta kalilang, pini Karbi Anglong along itum thekdam longji. Nepotism. Dei, la arleng kethe keman atumsi amethang adon arap aphansi sakuri ta chipilap, contract ta chipilap, bill ta chipilap, supply kam ta chipilap. Seta la Karbi Anglong arat atum an ke arleng kethe pen kacherap kave atum an ke longdunde. Lasi lake itum aphan kevirlo ke dei. Lasi det along ke chingthur nangji pulo tangte don pharo angbong pen don pharo atumsi varsai long nangji, lalo te det abang chingthur rapet pu. Seta don pharo angbong pen inutvet abangphusi longchot pulote lake det kachingthur kali. Pini Karbi Anglong ke lasonsi nangman ke dei. Inutvet amonitsi Karbi Anglong ke cherai det. Lapusonsi ilitum thekdam long. Lasi lapuson nangdokok pen apotsi itum Karbi Anglong kevirlo. Lasi labangso kepavirlo longledetji aphansi APHLC pen nangkam klembom. Laso ta kelang dak local osomar atum, ariso ejang atum, lo kecharli ketangtang atum sitame sakuri ta longle. Sakuri kelongle anchot ta kalilang. La sakuri kelongtang atum aphan tame salary pipe. Itum thekdam longlo ke dei. Teacher atum aphan, TET a teacher atum aphan salary kipipe pen ajok apran amui kedam nang dolo atum akematha kesung pen apot. Lasi lapuson ke khei ke kevirlo mati. Lasi labangso khei kevirvedetji aphansi nelitum labangso asai ke nelitum dengponlo. Lapen non kedamtang arni ahut APHLC a party pen candidate pangdaklo. Karbi Anglong lapen NC apharman komat abangphusi candidate non MP abang ke chepatedunpo ma pu. Halabangso abang nelitum party pen paklang-etlo, rat aphan paklang-etlo. Polling level pen chenglok, PS level pen chenglok, CC level pen chenglok, LAC level pen chenglok, Central Committee pen chenglok, pen Karbi Anglong arlo kethe kere atum do-an pen chingki chethan pen komat abangphu aphansi APHLC party pen candidate tarjapdunpo ma pu kadokave rat opinion en-et pen J.I. Kathar akehai aphansi non duhu parliamentary election abang ke parjapdunpo pusi cherai detlo pen parnisi paklangdaklo. Lasi J.I. Kathar akehai parnisi candidate kepaklang ahut media atum vanglo, rat athengno, rat adolo, halaso ahut rat athengno lamchak chipilo. J.I. Kathar akehai lamchak chipi lahelo. Alangli hailo pulo tangte Hemprek pelongvekpo. Hemprek hangpo alangli. Hemprek pelongvekpo pusi alangli lamchak chipilo, lata ningkan pho aphi pu kali. After 5 years pu kali. Ningkan pho angbong pen. Ningkan pho angbong pensi alangli Hemprek kepelongvekpo pusi alangli lamchak chipilo. Kehai arni pen, puthot arni seme kedengdet pen lote Hemprek aphansi kengkam chi-orphitpo pusi alangli rat aphan lamchak chipilo. Lapen Sixth Schedule kepangtangvekpo, Sixth Schedule aron pen Council Karbi Anglong kechari aron tame selamvekpo pusi alangli lamchak chechaklo. La-anchot ta kalilang, dak Karbi Anglong sakuri keklem atum an aphan apor ateng pensi salary piji, salary papindengde. Ningkan isi pleng tara pipe, ningkan isi rai beng pleng tara pipe, lapuson abangke aduk inghoi helo pusi alangli pulo. Apor atengsi pilapo. La-anchot ta kalilang, contract keklem atum aphan pini itum theklonglo Karbi Anglong contract keklem atum. Arleng mande la tribal atum a contract kelong atum, an a contractor atum, an ke bill long vangve pini. Bill long vangve. Lasi Sir J I Kathar alangli lamchak chipidetlo. Alangli hailo pulote contractor atum aphan tame, contractor atum aphan tame apor ateng pensi kadokave bill an pilapo, bill tame pending detlo. Supply do-an te inglong aso si pilapo pusi alangli lamchak chipilo. Lason athaksi quality education. Quality education abangke alam ningje, alam kaningje chot lake lo. Akam abangsi klemvekpo pusi alangli lam ningjelo. Pini Karbi Anglong along ke quality education alam ke ningjepi ke dei, seta alam chot, seta akam keklemkle ke. Lasi alangli ke akam si keklemji. Lasi alangli lamchak chipilo. Lasi laheihui alamchak lake Karbi Anglong aphansi alangli lamchak chipilo. Lapen itum kadokave kroi pame alangli hailo pulote la kadokave rat akar-i ke alangli piman ma pachunvekpo pu nelitum ning thelo. Lasi non labangso MP kepehai aphan komatlo pehaipo ke ante. Lake rat si alangphan pehai nangji. Alangli keklem achesik dinglo. Ilitum mathasi nang dei. Mathasi nang, ke-ongdung apor ahut monit atum, rat atum alamchak si langchot. Dei, alamchak si langchot. Komane EM, komane CEM ta alamchak, neke lason klempo, lason tovar vanpo, lason Hemprek vanpo pu alam kani kechechak ansi rat atum ke munthi damchot. Seta halabangso kechechak amonit klem un ma, klem un-e ma, a-or adur mesen ma heno ma halabang rat atum langdam dei, kedamtang an apor ahut ke. Dei, laso pen apotsi itum akemang an ta chunchedetlo, alangtum lamchak do-an a-failure laplo. Sitame non abangke J I Kathar akehai ke alangliphan langdam sena. Alangli lamchak chipilo lapen alangli klem unveklo. Athe alangli inut IAS retired officer, lapen DC akam ne klemtang abang, lapen thekser abang, aron kechini-er abang, Constitution, Indian Constitution lapen Sixth Schedule aron an kechini-er abang. Lasi kechini thek abangsi asontin asai ta pichun unji. Dei, lasi alangli lamchak nangchipilo, lasi itum ning theklong pensi alangliphan non itum klempidunlo, cherapdunpo. Lasi non ilitum labangso bike rally pen kevang homosti tin ka-visit atheke rat aphan isi abirta kipi ansi kevanglo. Labangso birta ke lahelo, non March achiklo tarik 20 APHLC pen mega rally doji Phuloni homosti arlo. Halaso arni labangso a-rally kepeman ke lake Hemprek a-rally lapen ke Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan, inglong akhei do-an aphan kachiningri alamthe ke lahelo through social media pen halabangso a-rally along abangke nangchetongdunlap nangji. Hemprek kenangji pu a-Karbi atum an kevanglap nangpo. Idon pen inut pulang mali, hem along ke inut si hem honchot nangji pusi nelitum akemang do. Lasi laso kachedan abangke itum aphan kejutsi kachedanlo. Athe non 2024 jongsi MP haithudet, MP jongsi BJP atum haithudet pulote Karbi Anglong inglong akhei ne kevirlo. Athe UCC lapen CAA ke-implement vekpo. UCC CAA implement detlote itum inglong akhei, asapso akhei dun ke hala akhei akethe atum ke itum rengdun un-e, pachingbar masi dun un-e. Lasi labangso akesung kachepejokji aphan non parliamentary election ke itum APHLC pen haivek nangji, J I Kathar haivek nangji pu akemathasi kadokave homosti do-an ta dode sangse pen kam keklem, lason thaksi itum pini youth wing pen sitame laso asai abang itum dengponlo, awareness kipidam, kepachinidam, 20 tarik arni, March 20 arni labangso rally along nangchetonglap nangji pu labangso abirta nangkethonji aphansi itum kevang. Netum ke ihi pen langdam mate, we are like a messenger. Netum ke pherangke ason, APHLC apherangke, labangso abirta nangkethon ahomosti tin lo. Lalo. Lasi nangtum karju nangji ason do pulote arju tame